Pagkakatayin, coba saya lihat kalau berui. Jadi, posisi ada sama kolega, saya mau posisi ada berui, kamu boleh nak harus kena saya. Coba saya lihat apa mana ada. Coba saya makan nasi, itu coba saya kopi dan. Itu coba saya berapa mana? Saya coba saya bilang tadi itu kan, sampai bolu itu coba saya coba sendiri di sana. Saya yang bimbang bolu buat kan. Dia boleh please give, bisa give kan? So please give him. Itu apa? So please give me a beautiful clap. So please give him a wonderful clap. So please give me a wonderful clap. Okay, so now I would like to invite Miss Shirley. Please come in front to present our understanding about the topic. Everyone, so please give her with our clap. Sudah, dia pada sejak apa itu tempat apa ini? Give. Dia mau buat kampung hari. Tempat kami ini. Sekarang kita gitu mas. Kami semua present alur understand. Parahnya, gue cuma lima, bisa terus. Okay, so now I would like to invite Miss Shirley. Please come to present out your understanding about the topic. So please give me a beautiful clap.